Já, komið sæl aftur. Við töluðum branches eða kvíslir hérna í fyrir fyrirlestri. Það er að segja, þeir vorum að tala ifsetningar. Og nú ætlum við að tala það sem heitir margþáttakvíslir. Multiway branches. Og eins og ég sagði áðan, við höfum séð hvernig við getum nota if, else setningar til þess að velja á milli mismunandi aðgerða eftir því hvort að niðurstaðan af einhverju búlsegð trú eða fólks. Og þessar aðgerðir sem við viljum framkvæma, þær geta sjálfar verið aftur if else setningar. Sem að sem svo þýði það að if else setning getur innihaldið aðra if else setningu sem hluta af því sem á að framkvæma. Þannig að þá erum við komin í svona margþáttakvíslir. Og við tölum að setningarnir séu hreiðraðar í þessu tilviki. Þessar hreiðraðar setningar. Þegar að setning er hluti af annari setningu. Þá erum við að tala með hreiðraðar setningar. Og þegar við skrifum svona hreiðraðar setningar, þá algengast einmitt að draga inn setningarnar sem koma sem eru sem hreiðraðar til þess að gera kóðan læsilegri. Tökum hérna dæmi sem skýri betur hvað ég á við hér. Hérna erum við með if setningu á hæsta level getum við satt sem segir if count er minn en 10. Ef að þessi búlsegð count er minn en 10 er trú þá viljum við framkvæma eitthvað. Og hvað er það sem við ætlum að framkvæma með þessu tilviki? Ég ætlum að framkvæma aðra setningu, aðra if setningu og reyndar if else setningu hér. Sem að segir if x er minn en 10 þá er skrifað eitthvað út á skjáin, annars er skrifað út eitthvað annað á skjáin. Þannig að hreiðraða setningin sem er hérna if else setning sem að verður framkvæmt ef að búlían skilyrðið sem að fylgir fyrstu if setningunni er trú. Takið eftir að í fyrstu if-setningunni hér, þá engin else hluti. Það þarf ekki endilega else hluta. En í hreiðruðu setningunni, þá if hluti og else hluti. Og hér hefur forritarinn dregið inn if else hlutan til þess að sýna betur að sá hluti raunverulega hreiðraður undir eða innan þessar ifsetningar. Hann tilheyrir þessar ifsetningu, hann tilheyrir þeim setningu sem á að framkvæma ef að búlían skilur við count minn en 10 er trú. Og hérna sést þetta kannski betur, hérna í display 3.3, að þarna fór ég á kolvitlausan stað. Hér að hérna annað dæmi if count er stærri 0 þá keyrum við hérna hreiðraða setningu sem er inniheldur if else setningu þessu tilviki if score er stærri 5 þá skrifast eitthvað út count stærri 0 en score er stærri 5 annars er count stærri 0 en score er minni jæmt á 5 við sjáum það að ef að count er stærri 0 þá gefum okkur að count sé til dæmi 7, þá er count stærri en 0 trú. Þá keyrum við þessa hreiðruðu setningu. Hún byrjar á því að það, if score er stærri en 5, við gerum ráð fyrir því að við erum með tvær breytur, count og score. Ég sagði count er sami sem 7, segjum bara score er 10, og þá fáum við það út að count er stærri en 0 og score er stærri en 5, þegar við komum hingað. Annars, ef að score er ekki stærri en 5, þá vitum við þó að count er stærri en 0. Vegna þess að annars hefðum við ekki komist inn í þessa hreiðruðu setningu. Þannig að við getum skrifað út hér, count er stærri en 0. En það sem við vitum aukalega er það að score er minni þess að 5. Vegna þess að score stærri jæmt og 5 reyndist vera false. Þess vegna keyrir við else hlutan.
Nú, það þarf aðeins að passa sig í tengslu við þessar hreiðruðu if-else setningar. Ef við tökum hérna dæmi, ef við ætlum að svona hanna if-else setningu sem á að gefa ökumann aðvörun þegar að hérna, bensín er orðið ólátt. En segir jafnframt ökumannum að hann þurfi ekki, hann geti keirt fram hjá bensinstöðinni ef að bensínmælinn sýnir að það sé næstu fullt. Annars skrifum við bara ekkert úttak út. Og þá getum við skrifað þetta svona í höndunum, að þess að vera að skrifa þetta í sem sagt C++ beint, heldur við sem svo kallum við sauðakóða. If fuel gauge is below 3/4, það er að segja, hérna bensínmælirinn, ef hann er minni en 3/4, ef hann sýnir minni en 3/4, þá, ef að bensínmælirinn er minni en 1/4, þá issue a warning, það sé skrifa út, hérna, skilaboð. Annars er gos stærri en 3/4, þá gerir ráð fyrir hans sér þá 3/4, þá skrifum við út eitthvað setningu sem segir don't stop. Og ef við ætlum að þýða þetta eða skrifa þetta beint, þennan sauðakóða í C++, þá gætum við skrifað hann á þennan máta hérna, og ef við pössum okkur svona stekki, við sjáum á eftir hvert er vandamálið. If fuel gauge reading er minni 0,75, þá ætlum við að keyra hérna if setningu. If fuel gauge reading er minni 0,25, þá skrifum við fuel very low og caution. Það er að segja, við vitum að fuel gauge er minni 0,75, við tjekkum síðan á því hvort það er ennþá minna, það er að segja minni 0,25 og skrifum þá út þessi skilaboð. Og svo erum við með else hérna sem við ætlum okkur að eiga við þetta if, þetta fyrsta if hér. Það er að segja ef að fuel gauge er ekki minni 0,75, þá vitum við að það er stærri 0,75 og skrifum það út fuel over 3/4, don't stop now. Allt virðist vera eins og við gerðum ráð fyrir það ætti að vera. Þetta myndi þýðast og keyra, en þetta myndi ekki skrifa út þá niðurstöðu sem við gerðum ráð fyrir. Vegna þess að þýðandinn, hann parar alltaf eldslutan við næsta if á undan. Það er að segja að þessi elsluti sem við ætluðum okkur að vera fólkslutin með fyrsta ifinu er raunverulega fólkslutin með seinna ifinu. Þannig að það sem mun raunverulega gerast er það að ef að fuel gauge reading, ef að mælinn sýnir minni 0,75 en hann sýnir ekki minna 0,25, þar að segja hann er á milli 0,25 og 0,75, þá skrifum við fuel over 3/4 sem er auðvitað ekki rétt af því það er á milli 0,25 og 0,75. Þetta þarf að passa sig á, þetta er þessi grundvallaregla að síðasta else er parað með því ifi sem er næst. Í okkar dæmi hér er það ifi sem að tjekkar á fuel gauge reading minna 0,25, það parast ekki með ifinu sem er fremst hérna sem tjekkar á fuel gauge reading minna 0,75. Og þá er spurningin, hvernig getum við lagfært svona? Já, þá getum við notað slaufusvega. Við getum notað slaufusvega til að grúpa setningar og við höfum svo sem sé dæmi það áður til að búa til blokkir. Og hér sjáum við hvernig við gætum notað slaufusvega akkurat í þessu tiltekna dæmi. Við erum hér með aðalforrið int main sem að skilgreinir hér doppelbreytun af fuel gauge reading. Við skrifum út á skjáin enter fuel gauge reading. Notandi slæðir inn, sem sagt, hvert er ástandið á bensíntankinum og við lesum það lyklaborði.
Síðan skrifum við hérna út eins og hér stendur first with braces, þar sem við ætlum að sína hvað gerist ef við notum okkur hérna slaufisvega. Ef fuel cost reading er minni 0,75 þá opnum við slaufisvega og setjum inn þessa setningu sem tjekkar á því hvort þetta sé líka minni en 0,25 og ef svo er þá skrifum við út fuel very low og caution og lokum slaufisvegan. Þá er ljóst að í if-hlutanum ef hann ef fyrsta búlsæðin hér fuel goes reading minn 0,75 ef hún er trú, þá keyrir við það sem er inn í slaufisvonum. Þá er ljóst að elslutin sem kemur þá á eftir, hann getur ekki átt við ifið sem er næsta hérna, vegna þess að það if er afmarkað af slaufisvegum. Þá er ljóst að elslutin á við uppalega ifið. Og þar skrifum við út fuel over 3/4. Hér fyrir neðan er hins vegar uppalega dæmið sem við gerðum sem sýnir hvað gerist ef við pössum okkur ekki. Það er að segja að við höfum með enga slaufisvega og þá er elsið parað með næsta ifinu. Gildir einu þó að við séum búin að draga eitthvað inn hér og þetta hefur verið að ætlun okkar að láta elsið parast með uppalega eða fyrsta ifinu, það gerist ekki ef við pössum okkur ekki með slaufisvegana. Þannig að í dialógunni hér þá sjáum við að notandinn slæri 0,1 fyrst og þá stendur first with braces, það er fyrsta ifsetningin og þá kemur fuel very low og caution. Akkur er það? Já, það kemur 0,1 inn í hérna fuel goes reading, það er minni 0,75. Og svo ég tekkað á því ef að fuel goes reading er minni 0,25 og það er rétt og þá skrifast út fuel very low. Svo kemur now without braces og við sláum inn, ef við lesum þetta þá kemur hérna fuel goes reading er minni 0,75 og ef að það er, og þá er kerð yfsetning, ef að fuel goes reading er minni 0,25 þá skrifast út fuel very low og allt virkar fínt. Þannig að hér er ekki villa, en villan kemur upp þegar við sláum inn tölu sem er einmitt á milli 0,25 og 0,75, það er að segja eins og 0,5. Ef við sláum inn 0,5, þá kemur hérna í seinni hlutanum, 0,5 er minni en 0,75, þá keyrist, þá er tekkað á búlskilurinu í næstu uppsetningu, ef fuel goes reading er minni 0,25, það er það ekki, nú þá er eldslutin, keyrður hér, hann parast með síðasta ifinu og þá skrifast út fuel over 3/4 sem er náttúrulega rámt. Þannig að þetta er eitt af þeim andurum sem maður þarf að passa sig á í tengslu við svona hreiðraðar og ifsetningar að setja slaufusvega í þeim tilvikum þegar það er möguleiki að elslutin parist með næsta ifi. En það er ekki það sem við viljum endilega gera. Ef við viljum að elslutin parist með ifi sem að kemur einhvers staðar á undan, þá þurfum við að setja slaufusvega til að afmarka þessar blokkir. Nú, almennt getum við sagt að ifsetning er notuð til þess að segja til eða stýra tveimur kvíslum. Ef skilirði sem fylgir ifflutanum er trú, þá gerum við eitthvað, annars, ef það er fólks, þá gerum við eitthvað annað. Þannig að það eru tvær kvíslar, það er trú kvíslin og það er fólks kvíslin. En við getum einmitt notað svona multi-way brands með því að búa til sko fleiri heldur en two-way brands. Við getum búið til þrjár kvíslir, fjórar kvíslir og svo framvegis. Með því að nota svona hreiðraðar if-elsetningar. Og tökum dæmi að þessu. Hérna talaði the number guessing game. Það sem við er að giska á eitthvað tölu. Ef hún er stærri en talan sem við hugsum okkur, þá skrifum við það út að hún sé stærri. Ef hún er minni en talan sem við hugsum okkur þá skrifum við út að talan sé minni en ef annars er hún bara jöfn þeirri tölu sem við hugsum. Hvernig getum við þá gefið hint svona í forritu þetta? Já, ef að ímyndum okkur að við séum með tvær breytur. Guess geymir
breytuna sem að notandi, gildi þeirra breytu sem að notandinn er að giska á og number geymir breytuna sem að við hugsum okkur. Þannig að við getum sagt, if guess er stærri number, þá getum við skrifað út á skjáin, too high. Ef að þetta er ekki trú, nú þá er guess minnið að saman sem number, þá fyrir við elslutan og tekum á því ef að guess er minni number, nú þá skrifum við too low, annars ef að guess er saman sem number, þá skrifum við út correct. Og hérna sjáum við einmitt að þessi elsluti hér, hann parast með, sem síðasta elsið, parast með ifin og undan. Elslutin á ofan parast með efsta ifinu. Þannig hérna erum við komin raumlega með þrjár kvíslir. Getum notað sem hreiðraðar ifsetningar til að útfæra kvísli sem eru fleiri heldur en tvær. Nú, við sjáum hér í þessum kóða hvernig svona kóðin má segja skríður til hægri eftir því sem við förum neðar í hreiðruðu setningunum. Og það er vegna þess að við erum að draga inn þann kóða sem að til að sýna hreiðruðununa. Við sjáum til dæmis hérna neðsta ifsetningin, hún er dregin mest inn. Og þetta er vissulega hægt að gera en ef við erum með mjög margar hreiðraðar ifsetningar, þá verður þetta dálítið leiðilegt að lesa kóðan ef hann allur svona skríður til hægri. Þannig að önnur leið sem að hægt er að nota er að setja upp á þennan máta hér að skrifa hér if guess stærri number, þá skrifum við út too high, en segja síðan bara else if, raunvægileg í einni línu, else if guess is minni number, þá skrifum við út too low, else if guess is sama sem number, þá skrifum við út correct. Þið sjáuð ef við berið saman að þetta er nákvæmlega sama. Ég verið með í staði fyrir að segja else og svo if á nýri línu, þá skrifum við else if í sömu línu. Sama gildir setna else-ið. Það kemur else og svo if á nýri línu en við skrifum það út á sömu línu. Munið það að þýðandanum er náttúrulega alveg nákvæmlega sama vegna þess að þýðandinn hann ignorar bil. Hann eyðir út öllum bilum. Þannig að merking forrið sem er skrifuð svona með það sem að if er í sömu línu og else keywordið, else líkilorðið, þessi if líkilorðið og else líkilorðið á sama stað. Merkingin á því forriti er nákvæmlega svo sama og á forriti sem að nota svona inndregnar hreiðraðar setningar. Nú, svo hafið ég kannski tekið eftir því að það var raunverulega einu ifu ofaukið í þessu dæmi. Vegna þess að þegar að skilirðin í svona if-else setningum eru að útiloka raunlega hvert annað, það er það sem kallast á enskunni mutually exclusive, þá er hægt að sleppa oft síðasta ifinu. Í okkar dæmi, ef að guess er stærri number, þá skrifum við too high. Annars tekum við á því að guess er minni number og skrifum við too low, en ef það er ekki, þá vitum við það að það er hvorki stærri number né minni number. Nú þá hlýtur það að vera það sama. Það þurfum við ekki að gera þetta check sem við gerðum hér aftast. Við tjekkum á því að hvort að guess sé sama sem number. En það er alveg ljóst á þeim punkti ef við komumst á annað borð hér niður að það er það sama. Þannig að hér er búið að kommentera út síðasta ifið og skrifa bara út á skjáin hérna korrekt. Þannig að svona málskipanin fyrir svona multi-way if-else statement er sýnt hér, það sem verið með if og síðan einhverja fyrstu boolean expression og svo setningu sem á keira fyrir það ef að boolean segðin er true. Og svo getum við sagt else if, boolean expression 2 og næsta setning. Og svo framvegis, þangað til að við lokum, við endum bara með eitthvað else sem eru þá setningar fyrir allt annað. Ef að ekkert af boolean segðunum frá númer 1 upp í n er trú, þá erum við með svona, getum við sagt, sjálfgefi gildi sem að covera þá alla aðra möguleika.